Tveir þingmenn Vinstri grænna flugu mest allra þingmanna í fyrra. Formaður atvinnuveganefndar flug innanlands fyrir rúmar 2 milljónir. Alls fóru þingmenn í nærri 1000 flugferðir árið 2018. Öldungadeild í Alabama-ríki samþykkti í gær algjört bann við þungunarrofi nema líf móður liggi við. Löggjöf um þungunarrof hefur verið hert í mörgum ríkjum Bandaríkjanna á síðustu mánuðum. Fjármálaráðherra hallast að því að leggja fram nýja fjármálastefnu enda séu forsendur verulega breyttar. Atvinnuleysisbætur eigi eftir að rjúka upp marga milljarða. Kröfugöngur og mótmæli fóru fram á Vesturbakkanum og Gaza í dag þegar palestínumenn minntust þess sem þeir nefna dag hörmungana. Í Tel Aviv stendur Eurovision nú sem hæst, en þar var einnig mótmælt. Það verður erfitt þegar síðasti hópurinn kveður, segir leiðbeinandi í ungmenna og tómstundabúðunum á Laugum í Sælingsdal. Sveitarfélagið ætlar að selja byggingarnar og búðirnar verða fluttar á Laugarvatn. Gott kvöld. Alþingismenn fóru í tæplega 1000 flugferðir í fyrra innanlands og utan. Tveir þingmenn Vinstri grænna flugu oftast. Innanlands flugferðir voru tæplega 600, langflestar hjá landsbyggðarþingmönnum. Umræður mengun vegna flugferða hafa færst í aukana undanfarna mánuði og segjast margir ætla að reyna að draga úr flugferðum eins og kostur er. En á sama tíma krafa aukið alþjóðlegt samstarf, oftar en ekki einmitt vegna loftslagsmála sem að setur eyjuna Ísland í svolítið snúna stöðu, að minnsta kosti þegar að kemur að utanlandsferðum. Á vef Alþingis kostnaður vegna flugferða þingmanna sundurliðaður en fjöldi flugferða ekki tilgreindur. Fréttastofa lagði inn fyrirspurn til Alþingis þess efnis innanlands og utanlandsferðir. Ekki reyndist hægt að fá samanburð milli ára en árið 2017 var óvenjulegt vegna kosninga að hausti. Alþingismenn fóru í 572 flugferðir innanlands 2018. Tæplega 80% voru ferðir þingmanna norðvestur og norðausturkjördæma milli heimilis og þings. Lilja Rafney Magnúsdóttir, þingmaður Vinstri grænna í norðvesturkjördæmi, flaug langmest allra þingmanna innanlands 2018. Lögheimili hennar á Suðureyri. Kostnaður við innanlandsflug Lilju Rafneyjar var rúmar 2 milljónir. Á vef Alþingis segir þó að kostnaðurinn sé rúmar 2,2 milljónir, en eftir eftirgrennslan fréttastofu í dag kom í ljós að Lilja Rafney fékk tvisvar endurgreiddan reikning upp á 208.000 síðan í ágúst fyrir mistök. Það verður leiðrétt. Þeir Bergþór Ólason og Sigurður Páll Jónsson, þingmenn Miðflokksins, flugu minnst af þingmönnum kjördæmisins fyrir rúmlega 22.000 krónur á mann. Alls kostaði flug þingmanna kjördæmisins rúmlega 3,1 milljón króna. Af þingmönnum norðausturkjördæmis flugu þau Njáll Trausti Friðbertsson Sjálfstæðisflokki og Albertína Friðbjörg Elíasdóttir Samfylkingu mest fyrir rúma 1,5 milljón á mann. Þau eru með lögheimili á Akureyri. Sigmundur Davíð Gunnlaugsson, formaður Miðflokksins, flaug minnst fyrir 66.000 krónur en hann nú með lögheimili í Garðabæ. Þingmenn norðausturkjördæmis flugu innanlands fyrir 10,4 milljónir 2018. Alþingismenn fóru í 382 flugferðir til útlanda vegna vinnu í fyrra. Rósa Björk Brynjólfsdóttir, þingmaður VG, flaug mest fyrir rúma 1,2 milljónir. Þingmenn utanríkismálanefndar ferðast alla jafna mikið en formaðurinn Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir flaug fyrir 880.000 krónur. Logi Már Einarsson, formaður Samfylkingar, flaug minnst fyrir tæpar 300.000 krónur. Steingrímur J. Sigfússon, forseti Alþingis og þingmaður VG, með næstmestan kostnað vegna utanlandsflugs á eftir Rósu Björk 895.000 krónur. Þess ber að geta að ferðir ráðherra eru ekki inn í tölunum þar sem þeir eru á vegum sinna ráðuneyta. Já, það skemmst frá því að segja að Steingrímur J. Sigfússon, forseti Alþingis, hann erlendis í vennuferð, þannig að hann komst ekki viðtal. Rósa Björk Brynjólfsdóttir, þingmaður VG, hún baðst undan viðtali. En hjá mér Lilja Rafney Magnúsdóttir, þingmaður VG, formaður atvinnuveganefndar. Lilja, þú trónir þarna á toppnum með fjölda flugferða innanlands. Hvað skýrir það? Já, ég bý á Suðureyri við Súmandafjörð og búin að vera þingi frá því 2009 og ég hef lagt mikla áherslu á að halda heimili áfram þar sem ég bý á Suðureyri Súmandafjörði og á mína fjölskyldu. Svo að ég flýg heim helgar og það bara yndislegt að hitta manni sinn á fjölskyldu og sá ferðamáti að komast vestur að það flugið sem gengur þar. Það ekki auðvelt að vera eða 10 tímum fram og tilbaka í stutta helgaferð svo að ég fer frekar fljúandi heldur en keirandi. Ertu ekki með neitt flugviskubit?
við þingmenn getum haft samviskubit yfir öllu raunum heimsins í raun og veru. En ég ekki með flugviskubit vegna þess að ég tel að sá ferðamáti sé bara eini sem í boði og auðvitað vona maður að flugsamgöngur þróist þetta átt að vera umhverfisvænni. Það alltaf að breyta smátt og smátt. En ef ég vera að keyra inn í bíl, þá myndi það að kalla fleiri kolefnisfótspor. Ekki rafbíl? Rafbíll, það ekki hleðslustöður á leiðinni. Ég myndi bara komast í Búðardal og þar á ég ekki heima ef ég fari á rafbíll. Ég myndi ekki komast lengra. Það bæði þú og Rósa Björk báðar þingmenn, vinstri grænir eru eini svona yfirlýsti umhverfis verndarflokkurinn. Skýtur þetta ekkert skökku við? Auðvitað skýtur þetta ekki neinu skökku við. Við erum bara hluta því stóra mengi sem nú íbúar jarðar eru. Það þurfa allir að líta sér nær í þeim efnum. Að reyna að draga úr kolefnisfótsporum, jafnt í flugi sem öðru og það þarf hver einast Íslendingur og hver einast íbújarðar að gera, hvort sem flug er annars vegar eða ekki. Við kannski mengum minna annars staðar, en meðan við höfum flugið og þurfum að nota það, við erum eiga, það mikið flogið á milli landa, við erum dreifbílþjóð og við viljum ekki allir þingmenn búi hér í 101, svo að það bara... mannúð að hleypa fólki heim til fjölskyldunar helgar og ég nota flugið, það satt. Þakka kærlega fyrir þetta Lilja Rafney Magnúsdóttir og segjum svo lokið hérna frá Alþingi. Sunna og Lilja Rafney, til förum til útlanda, réttur kvenna til þungunarrofs hefur verið takmarkaður í mörgum ríkjum Bandaríkjanna á síðustu mánuðum. Öldungadeild ríkisþingsins í Alabama samþykkti í gær algjört bann við þungunarrofi á öllum stigum meðgöngu nema líf móðurinnar sé í hættu. Í gær, degi eftir að Alþingi Íslendinga samþykkti lög sem staðfesta sjálfsákvörðunarrétt kvenna yfir eigin líkama, samþykkti öldungadeild ríkisþings Alabama ströngustu lög Bandaríkjanna þungunarrof sem banna það á öllum stigum meðgöngu nema líf móðurinnar liggi við. Engu máli skiptir að þungunin sé vegna nauðgunar eða sifjaspells, að fóstri sé vanskapað eða að óska sé eftir þungunarofi vegna fjárhagslegra eða félagslegra ástæðna. Þó eigi að lækna sem framkvæma þungunarof hefur höfði sér lífstíðar fangelsi. Með löggjöfinni hyggjast republikanir snúa við dómi frá 1973 sem viðurkenndi rétt kvenna til þungunarofs. Was to address the issue that Roe versus Wade was decided on, which is that baby in the womb a person. In Alabama law, it's a person. Our people in Alabama voted last fall. We believe that, and we believe that's what it's aimed at. I apologize to the women of Alabama for this archaic law that we passed, for putting them through this process of having to fall under a state that would allow them to be raped, and the fact that they have to carry that child through not for 9 months. For incest and they have to carry that child for 9 months. Miklar breytingar að verða á þungunarrofslöggjöf í Bandaríkjunum. Ríkisþingmenn í Georgíu, Kentucky, Mississippi og Ohio hafa nýlega samþykkt bönn við þungunarrofi eftir 6 vikna meðgöngu. Hvergi hefur þó verið gengið af langt og í Alabama. Löggjöfinni hefur verið mótmælt víða í dag. Hopefully enough people will come to their senses and not react emotionally and not fall for all of this hysteria and worship of a fetus. In The Handmaid's Tale, it is all about women's autonomy because women have been pretty much treated like breeding factories, and we believe that this is what laws like this do. Fjármálaráðherra hallast að því að leggja fram nýja fjármálastefnu sem marki í spórin fyrir framtíðina. Í ljósi nýrar hagspár séu forsendur verulega breyttar. Hann segir að atvinnuleysisbætur eigi eftir að rjúka upp og verða mörgum milljörðum hærri en spáð hefði verið. Greint var frá nýrri þjóðhagsspá á föstudag þar sem gert ráð fyrir 0,2% samdrætti sem mikil breyting frá síðustu árum þegar hagvöxtur var á bilinu 4,6 til 6,6%. Ekki hefur verið samdráttur í efnahag landsmanna síðan 2010 en þó spáir Hagstofan því að hagkerfið vaxi 2,6% á næsta ári. Er það svo að hæstvirtur ráðherra lítur á ástandið svipað og hér sé að koma efnahagsáfall eða annars konar þjóðavá og það sé forsendur til þess að breyta stefnunni þess vegna? Virðulegi forseti, ég
tel að það séu verulega breytta forsendur, já, ég tel það. Ég veka því hér áðan að svo breyting sem hefur orðið á milli spágerðar er veruleg í öllu samhengi, sögulegu. Fjármálaráðherra segir að á þessu ári stefni í að sá mikli afgangur sem afgreiddur var í fjárlögum þessa árs verði einhver allt annar og miklu minni. Afkoma ríkisins muni versna verulega árinu miðað við þær breytingar sem orðið hafi í hagkerfinu en alltaf séum spár að ræða og hann nefnir dæmi. Atvinnuleysi bætur á þessu ári muni rjúka upp og verða mörgum milljörðum hærri heldur en við sáum fyrir. Því sé nú verið að glíma við eftir að ný hagspá var birt einhverja mestu niðursveifli í hagvexti í áratugi. Spurningin sem við stöndum frammi fyrir er sú hvort að mér ber ekki hreinlega og ég hallast að því að koma með nýja fjármálastefnu sem að markar þá sporin fyrir framtíðina. Palestínumenn á Gaza og Vesturbakkanum minntist í dag þess sem að þeir kalla Nakba-daginn eða dag hörmungana. Á þessum degi árið 1948 var Ísraelsríki formlega stofnað. Í kjölfarið voru 700.000 palestínumenn gerði brottrækir frá heimilum sínum. Vegna ólíks tímatals fögnuðu Ísraelsmenn stofnuð ríkisins fyrir nokkrum dögum. Á Vesturbakkanum fóru fram fjölmenna kröfugöngur í dag og á Gaza flyktust þúsundir að landamærunum við Ísrael og mótmæltu. Í Ísrael stendur Eurovision nú sem hæst og hefur það beint kastljósinu af ástandinu og kröfur hafa verið að listafólk sniðgangi í keppnina. Það hefur legið fyrir í langan tíma að Eurovision keppnin hér í Tel Aviv í Ísrael er því notuð sem farartæki, ef svo má segja, ýmiss að samtaka sem vilja vekja athygli á ástandinu í Ísrael og Palestínu og þessari langvinnu deilu sem hefur staðið milli þessara tveggja hópa. Síðast í gær voru mótmælaaðgerðir hér í Tel Aviv sem við Freyr Arnarsson myndatökumaður sáum á leiðinni í tónleikahöllina hér norður af miðborginni. Þar tóku sig ýmis samtök saman til að vekja athygli á málstaði palestínumanna og benda á andstæðurnar, annars vegar í kringum Eurovision hér í Tel Aviv og hins vegar á Gazaströndinni. Það er vel tekið á móti listafólkinu í Eurovision og gestunum hér í Tel Aviv og þetta er mjög aðlaðandi borg. En það eru aðeins 70 kílómetrarnir á Gazaströndina, þar sem 2 milljónir palestínumanna búa við mjög erfiðar aðstæður, viðvarandi spennu og átök. Átök sem eiga sér afar langa og flókna sögu. Átökin milli palestínumanna og Ísraela eru í grunninn átök land og þau gæði sem því fylgja. Og þótt átökin sem af og til blossa upp við girðinguna við Gazasvæði séu áberandi í fréttum fjölmiðla, þá eru þau í rauninni ekki stóra málið í þessu samhengi, heldur landið. Hver ræður yfir því og hver býr þar? Under the pressure of violence, settlement expansion, unilateral measures, intra-Palestinian divisions and deepening mutual trust, the prospects for a just and lasting peace remains ever more elusive. Hopes for the realization of a two-state solution continue to be replaced by the rising fears of future annexation. We will never do or agree to anything that compromises our security. We want a peaceful future with our neighbors, but our security is non-negotiable, and we will decide where to draw the line. En það er annað vandamál sem steðjar að palestínumönnum, sérstaklega á Gaza. Vandamál sem minna talað en mun á endanum einnig varða Ísraelsmenn hinum megin við landamælagirðinguna. As we speak today, 97% of Gaza's groundwater is not suitable for human consumption. And 30% of illnesses in Gaza are from waterborne pathogens. With a 4-hour average of power supply, wastewater facilities fail to operate, emptying the equivalent of 34 Olympic swimming pools of raw sewage daily into the Mediterranean. We together face a common threat due to conflict and climate-induced water scarcity. Climate change does not differentiate who is the stronger or the weaker side of the conflict. Action is needed today. Við höldum okkur í Miðausturlöndum því að hatrið mun sigra framlag Íslands í Eurovision hefur rokið upp í spám veðbanka eftir að lagið komst í gærkvöld áfram í úrslitin sem verða á laugardaginn. Lagið fór úr 10. sæti það 5. á lista yfir þau lög sem þykja líklegust til að sigra. Hatarahópurinn fékk frí frá æfingum í höllinni í dag en á morgun en á föstudag hefjast aftur stífar æfingar á sviðinu fyrir lokakeppnina.
Hatara hvíldu sig í dag og söfnuðu kröftum milli þess að veita fjölda viðtala þar sem þeir nýta hvert tækifæri til að breiða boðskap sinn út. It means a lot to us to be here in Eurovision and we feel it's important to bring across this message that we have that hate is on an uprise in Europe and I think no one can disagree with that, so I feel it's very important for Europe to understand that we need to unite, need to remember to love, need to find a way for peace, or hate will prevail. Samkomulag náðist í dag milli hers og mótmælenda í Súdan. Það kveður á 3 ára aðlögunartíma að borgaralegri stjórn í landinu en búist er við að stríðandi fylkingar skrifi formlega undir samkomulagi seinna í kvöld. Í því felst meðal annars að nýtt þing verður sett á stopp. Það verður að 2/3 skipað fulltrúum bandalagsstjórnarandstöðunnar. Forseta Súdans Omar al-Bashir var steypt af stól í síðasta mánuði eftir að hafa verið við völd í rúmlega 30 ár. Herinn hefur stjórnað landinu síðan þá. Rúmlega 60 hafa látið lífið í mótmælum undan farna mánuði. Starfsemi ungmennabúða á Laugum í Sælingsdal líkur í vikunni þar sem að sveitarfélagið ætlar að selja húsnæði. Íbúi í Dalabyggð segist vonast til þess að húsin muni ekki standa tóm. Þetta eru síðustu 9. bekkingarnir sem að dvelja í ungmenn og tómstundabúðunum á Laugum í Sælingsdal eftir 14 ára starfsemi. Enda breytingar í vændum. Við erum að flytja híðan úr Sælingsdal á Laugavatn. Dalabyggð ætlar að selja byggingarnar á Laugum og því fá búðurnar ekki langtíma leigusamning. Starfsemi eins og starfsemi ungmennabúðuna er sjálfsagt ekki starfsemi sem að er á hendi sveitarfélagsins. Þannig að við viljum bara að selja þetta til þess að þannig komi aðilar sem að er þá sjálfur með starfsemi í þessum eignum. Það er svona okkur finnst eðlilegast. Síðasta vetur barst tilboð í mannvirki helmingjarðar og jarðhitaréttindi Lauga ásamt Sælingsdalstungu en útfærsla sölunar olli deilum. Nú er aðeins byggingar Lauga og lóður undir þeim til sölu en ekki búið að auglýsa á ný. Ég bara vona að húsum er bara ekki neitt, bara standa tómt. Þetta er glæsilega svæði og bara geðveik staður. Rebekka tekur á móti nemendum ungmennabúðana í dýragarðinum að Hólum í hverri viku og segir muna þá á vetrum. Enda ferðamannastraumurinn ekki eins mikill í dölunum eins og víða annars staðar á landinu. Ég finnst þetta bara svolítið mjög sorglegt og bara skelfulegt vegna þess að alla þessu ung fólk kemur til okkar hérna í Dalabyggð og þeir séu hvað við hefur upp á að bjóða og bara, já, og núna þeir bara farnir. Jörgen segir að flutningunum fylgi tregi. Hann hefði vilja vera lengur á Laugum, enda henti staðsetningin vel. 14 ár, hérna á staðnum að það var bara meira en 25.000 úlingar sem hefðu komið hingað í gegnum símana og þetta er alls saman hefða sett sínu spor í mann, klálega. Þetta verði erfið föstudagur núna á föstudaginn, þegar síðustu hópinn kveðja. Já. Lögreglan hóf í dag að sekta ökumenn sem enn aka á nagladekkjum mánuði eftir að það varð bannað samkvæmt lögum. Reglulegt eftirlit verður með nagladekkjanotkun næstu vikur. Nú bókstaflega margborgar sig að skipta yfir á sumardekkin. Sekt fyrir 4 negldekk er 80.000 krónur eða 20.000 krónur á hvert dekk. Góðan dag, ökuskýrtinni. Þið byrjuðu að sekta í dag. Hvernig vinnið þetta? Við setjum við pósta, lokunarpósta og hérna eða lokunar svona pósta þar sem umferð dettur niður, hægir þar sem er umferð gengur hægar fyrir sig og þar fylgjumst við með hvort að ökumenn séu á nagladekkjum og kærum þá sem vera á nagladekkjum frá og með í dag. Hvað hafið þið sagt að marga? Við vorum bara að byrja núna og við vorum búin að vera í klukkutíma og hérna það er einn ökumaður sem kom á negldum dekkjum. Eins vegar í þessu tilviki var ökumaður með dekki í bílnum, sumardekki í bílnum og leiðin á dekkjaverkstæði. Þannig að við leyfðum ökumanni að njóta vafans og fylgdum ökumanni á dekkjaverkstæði. Lögreglan heldur næstu vikur áfram eftirliti með nagladekkjanotkun.
Árið 2017 voru 150 ökumenn kærðir fyrir að aka á nagladekkjum, en ári síðar, sumarið eftir hækkunina, voru þeir einungis 80. Lögregla telur að ástæðan sé samspil hækkana á sektum og vitundavakningar og fáar afsakanir geti verið fyrir því að vera enn með nagladekk undir. Fólk verður bara gera sig í brók og drífa sig að skipta. Veðrið, Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur spáir því að það verði áframhald á suðaustlægum áttum og hlýjendum á landinu næstu daga og eins og svo ofta áður í þeirri stöðu þá megi reikna með björtu veðri á Norður- og Austurlandi en vætusömu veðri sunnan og vestanlands. Það dragi þó úr úrkominni á morgun sunnan og vestanlands og sólin gæti gegst fram víða vestan til á landinu eftir hátíð. Hrafn fer betur yfir þetta að loknum íþróttum. Og hingað er kominn Einar Þorsteinsson sem ætlar að segja okkur af kastljósi kvöldsins. Já, ég ætla kannski að reyna að ná fólki aðeins niður eftir Eurovision í gær og hérna ræða þriðja orkupakkan. Já. Það er þó, það er spurning hvort að hatrið og orkupakkanum muni sigra, það er verið að takast á þetta á alþingi núna væntanlega í kvöld og langt fram eftir nóttu væntanlega. Hann kemur hingað Sigmundur Davíð Gunnlaugsson formaður Miðflokksins ásamt Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur formanni utanríkismálanefndar og við ætlum að ræða svona ýmsar hugmyndir sem verða á floti í þessu máli meðal annars bara hvort að við séum að missa yfir ráðin yfir orkuauðlindunum okkar ef við samþykkjum þetta. Já, takk fyrir það. En fyrst áður en að því kemur öllu þá ætlum við að sjá hvað ber á góma í íþróttum kvöldsins. Það er Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér um íþróttirnar. Haukar réðu í dag Spánverjan Ísrael Martin sem þjálfara karlaliðs félagsins í körfubolta. Martin gerði áður góða hluti með Tindastól. Aston Villa heldur áfram í vonuna að endurheimta sæti sitt í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Og Stephen Curry var sjóðheitur fyrir utan þriggjastega línuna með Golden State Warriors í úrslitakeppni NBA í körfubolta. Þetta og fleira í íþróttum hér á eftir. Nokkur helstu atriði fréttana hjá okkur í kvöld, tveir þingmenn Vinstri grænna flugu mest allra þingmanna í fyrra, formar atvinnuveganefndar flugu innanlands fyrir rúmar 2 milljónir. Alls fóru þingmenn í nærri 1000 flugferðir árið 2018. Öldungadeild í Alabama ríki samþykkti í gær algjört bann við þungunarofi nema lífmóður liggi við. Löggjöfum þungunarofi hefur verið hert í mörgum ríkjum Bandaríkjanna á síðustu mánuðum. Fjármálaráðherra hallast að því að leggja fram nýja fjármálastefna enda séu forsendur verulega breyttar atvinnuleysisbætur eigi eftir að rjúka upp um marga milljarða. Kröfugöngur og mótmæli fóru fram á Vesturbakkanum og Gaza í dag þegar Palestínumenn minntust þess sem þeir nefna dag hörmungana. Í Tel Aviv stendur Eurovision nú sem hæst og þar var einnig mótmælt. María Sýrún Hilmarsdóttir verður hér í minn stað klukkan 10 og Þórdís Arnljósdóttir segir útvarpsfréttir á sama tíma. Við minnum á fréttavef okkar rúv.is. Verðið sæl.